ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati lichititsanso kalembera wina wakaundula wa voti sabata zikudzazi. Gulu la achinyamata lofuna kuthandiza mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Lazarus Chakwera kuti alowenso mboma alikhazikitsa. Ndipo munkhani zina chiyembekezo chakula pamene ntchito zina zikulumikizitsa achinyamata aluso kwa akuluakulu azamalonda. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati lichititsanso kalembera wina wakaundula wa voti sabata zikudzazi. Mkulu ufalitsa nkhani ku bungweli a Sangwani Mwafulirwa wati ntchitoyi ipereka mwayi kwa anthu okhawo amene analephera kulembetsa mkaundula wa voti kamba ka mavuto a chiphaso cha unzika. Padakali pano anthu oposa 7 million ati ndi amene alembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho cha chaka chamawa. Daniel Zimba ali ndi zambiri mlipotili. Amwafulirwa ati bungwe la MEC lawonjezera matsikuwa potsatira chigamulo chomwe bwalo la Milandu lidapereka pa 25 Oktoba kuti bungweli liwonjezere matsiku akalemberayo malingana ndi madando azovuta zomwe anthu ena anakumana nazo polembetsa mkaundula wa ziphatso za unzika. Iwo atsindika kuti mu nthawi yakalemberayo bungwe la NRB sililembetsa anthu mkaundula wa ziphatso za unzika kwa nthawi yoyamba. Mugawo loyamba la kalembera yemwe bungwe linachititsa kuyambira pa 21 Oktoba anthu okwana 2,224,307 ndiwo adalembetsa, ndipo mugawo lachiwiri anthu 2,422,595 adalembetsa, pamene mugawo lachitatu anthu okwana 2,515,531 ndiwo adalembetsa. Pakadali pano anthu ena amene amayankhulapo pa nkhani za ndale aperekapo maganizo osiyana pa chiwerengerochi. Mmodzi mwa anthuwa a George Phiri wati anthu ambiri sadalembetse chifukwa atsogoleri a ndale amalowetsapo ndale pa ntchito yomema anthu kuti akalembetse mkaundulayu. Mameseji wena amene amachokera ku Spain anali wolakwika amene anapangisa anthu kuti asakalembetse chifukwa pamene anthu amakonzekera ukalembesa zipani zina zimachita kampeni woti akalembese kukavotera chipani chakuti. Zimenezo zinagwetsa mkhayi anthu ambiri. Ndi zinaso zimene zinapangisa kuti anthu ayambe kuganizira kuti chisankho ichichi chipani chakuti akufuna kubera. Pogwirizana ndi zomwe anena a Phiri, katswiri wina pa ndale achimwemwe tsitsi nawo anati pakufunika kuchilimika kwambiri pa ntchito yophunzitsa anthu zokhuza kalembera wa chisankho kuti chiwerengero cha anthu olembetsa mtsogolo muno chizikhala chokwera. Ndipo a Ernest Thindwa ati kauniuni wa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa mkaundula wa chisankhoyu ukanakhala bwino pakanakhala kuti mkalembera wa zisankho za zaka zambuyomu kauniuni wina ngati yemweyu amachitikanso. Koma tikanayang'ana kumbuyo kuti kodi 2019 zinaenda bwanji, 2014 tikana zinaenda bwanji. Ndipofunikira ndithu kuti tikamapita kuzisankho tisapasa makhale madandauko. Tikapita kuzisankho pali madandauko tikupereka chiopsezo kuzisankho. Izi zikuchitika patangotsala miyezi isanu ndi inayi 9 kuti dziko lino lichitise chisankho cha mtsogoleri wa dziko aphungu ndi makhansala mwezi wa Septemba chaka chamawa. Gulu la achinyamata limene mamembala ake ndi achipani cha Malawi Congress lotchedwa Chakwera Youth Brigade alikhazikitsa ku Mzuzu. Akuluakulu ati cholinga cha gululi limene nthumwi zake zambiri zinachokera ku zipani zina ndi kudzathandiza kulimbikitsa achinyamata kuti adzavotere a Lazarus Chakwera pa chisankho cha chaka chamawa. Samkalimira ali ndi zambiri. Chakwera machine. Chakwera machine. Machine. Poyankhula kwatula nkhani mu mzinda wa Mzuzu yemwe akugwirizira udindo wa pampando wa gululi a Lapken Thindwa atati cholinga chawo nkuonetsetsa kuna kuti ayike poyera zitukuko zimene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakwanitsa kuchita ndi kulema anthu kuti adzavotere achakwera makamaka achinyamata. Athindwa anakuti achinyamata ambiri kuchigawo chakumpoto ndi okondwa kuna kuti Achakwera akukhulupirira achinyamata pomwe apatsa maudindo akuluakulu kuphatikizapo omwe posidapa asankha Vitomiko Mumba kukhala nduna ya za ntchito. Super youth ya mainstream, that's why we joined the mainstream.
ya director ya youth mainstream. Iyi is an affiliate. Mimene mukuonera Chakwera Sisters, Kokoriko, mimene chimodzimodzi ndi koma zonse tikupanga za Dr. Lazarus Chakwera ndi MCP. yemwe akugwirizira mpando wa oyendetsa zochitika mu gululi a Fanuel Mwaka omwe posidapa adatuluka chipani cha Kondwani Nankhumwa cha PDP anati agwira ntchito ndi komiti ya achinyamata ya chipanichi poonetsetsa kuti achinyamata ambiri akaponya voti. Asimwaka omwe anabwera ndi yemwe adali gavanala wawo ku PDP a Calvin Chilambo anatsindika kunena kuti achinyamata ndi ochuluka mdziko muno ndipo akuyenera kuti azitengapo mbali popanga ziganizo makamaka pa nkhani zovota. Lazarus Chakwera ndaona kuti ali ndi masomphenya achinyamata ofuna kuthandiza achinyamata. Vision 2063 kuti iyende pakufunika mphamvu ya achinyamata. Chomwe chatikondwesa ife kwa Dr. Chakwera watengaso vitumbiko Mumba pomwe tinali ku PDP nafeso timasirira kwambiri noti Dr. Mumba akanapasidwako kaudindo kena kakeso. Gulu la Chakwera Youth Brigade likuonjezekera pa magulu ena mchipanichi ngati a Kokoliriko ku Masotambala Ladies, magulu omwe adayamba kale ndipo ali ndi anthu ake ku zigawo zonse za chipanichi. Machine. Boma di machine. D. Bungwe la National Commission for Science and Technology lakhazikitsa njira ya pa intaneti yolumikizira vanthu aluso losiyanasiyana. Njira iyi imene ayikhazikitsa ndi thandizo lochokera ku bungwe la United Nations Development Program ipereka mwayi wakuti vanthu azionetsa luso lawo ku magulu osiyanasiyana pofuna kutukula ntchito zawo. Brenda Kayo wadzani zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi mkulu wa bungwe la NCST a Gift Kadzamira anati iyi ndi njira imodzi yomwe akhazikitsa kuti anthu ochita luso zosiyanasiyana azibweretsa pamodzi luso lawo ndi cholinga choti azilumikizana ndi anthu olemba ntchito potengera momwe akugwirira ntchito zawo. Iwo anati iyi ndi njira imodzi yolimbikitsa luso la chitukuko cha dziko. Cholinga cha National Innovation Portal makamaka nchonena kuti pakhale kulumikizika kwa pafupi pakati pa ma innovators ndi anthu industry ma private sector kuti ma private sector athe kuona kuti kodi innovation imene yachitika nditi yeyo ife tingati kugwerapo nkuthandiza. Ma innovators ajaso savutika kuti kodi tikafunafuna kuti anthu oti atithandize inde boma likuthandiza koma silingangokhala boma lokha konanso tayesetsa kuti apapa pakhale pakuthekera kulumikizana kwa pafupi pakati pa innovator ndi industry. Wachiwiri kwa oyimira bungwe la UNDP Achala Getachew anati dziko la Malawi likuyenera kugwiritsa ntchito mwayiwu pokwaniritsa masomphenya Malawi Vision 2063 ndipo mlembi wamkulu ku nduna wa zamaphunziro amangani Chilala Katundu anayamikira bungwe la UNDP pothandizira ntchito za ukadaulo m'Malawi muno kuti zisinthe zinthu m'dziko muno. Zimenezi zikuthandizira dziko lino komanso zithandizira dziko lino. Anthu ena amakhala chakuti tapanga chonchi chimene zikozokhala zochitika bwino koma amasowa anthu owalimbikitsa, amasowa anzawo oti akhoza kulumikizana nawo kuti kodi zikavuta chonchi mmapanga bwanji. Ndi poto imene iyi ndi yabwino ndiyofunika kuti Amalawi agwiritse ntchito za luso ndi imodzi mwa nsanamira za dziko la Malawi popititsa patsogolo chuma cha dziko. Tipa nkhani yonga yomweyi achinyamata aluso pafupifupi 45,000 akuyembekezeka kutukula luso lawo pansi pa Skills for a Vibrant Economy. Boma likuyendetsa ndondomekoyi kudzera msukulu zake za ukachenjede ndi thandizo la ndalama zokwana $100 million kuchokera ku banki yaikulu pa dziko lonse lapansi. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndondomeko ya Skills for a Vibrant Economy SAVE adayikhazikitsa mchaka cha 2021 ndi cholinga chotukula luso la achinyamata makamaka atsikana kudzera m'maphunziro aluso pa makina a intaneti komanso mkalasi. Ndondomekoyi yomwe ndi ya zaka zisanu 5 ikukwaniritsidwa ndi sukulu za ukachenjede za boma kuphatikizapo sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS ndipo ikuyembekezeka kufika kumapeto pofika mchaka cha 2026.
mkulu wa zofalitsa nkhani mu ndondomeko ya self pa sukulu ya Mubas a Flemings Ngwira ati ndondomekoyi yathandizira kwambiri kuti sukuluyi ikwaniritse masomphenya ake ofuna kufikira achinyamata ochuluka ndi maphunziro azaluso. Ndi zinthu zambiri zimene tapindula nazo chifukwa chakuti choyamba aphunzitsi tawapasanso maphunziro ena apadera amene angaphunzitsire lusoli kwa anawa. Chachiwiri anawo tawayendera m'masukulu mwawomo mpaka natafika kuma CTSS kuti nawonso adziwe za zimene ife tikuchita ndi zimene ife tikuwapasa ngati ofa. Taonesesanso kuti tiperekenso mwayi wokuti tikhale ndi zomanga mabuildings athu ku Nanjiri ku Lilongwe. Sitikanatha kuchita zimene zozo kwa lero tikanakhala ndalama zathu zokha koma chifukwa cha SAFE. Ndipo mkulu wa zofalitsa nkhani mu ndondomeko ya SAFE mdziko muno a Anderson Fumulani anati ndi okhutira ndi mmene sukulu za ukachenjedezi zikuyendetsera ndondomekoyi ndipo akukhulupirira kuti pofika mchaka cha 2026 project iyi ikhala itakwaniritsa zolinga zake. Pali ena amene ayamba kale tunena pano ali pa site amenewo ambiri ma contractors akumakonda kunena kuti chikamatha chaka ife tikhala titamaliza. So ukuku tikuona kuti akangoti afika pa site ayamba zitheka kukwaniritsa. Pansi pa ndondomekoyi sukulu ya Mubas ati yakwanitsa kufikira achinyamata ochuluka ndi mauthenga okhudza zomwe angachite kuti atukule luso lawo kuphatikizapo ophunzira msukulu za sekondari za m'midzi. Pakadali pano sukuluyi ati ikumanganso midadada yophunzirira zaluso kudzera pa makina a internet otchedwa open and distance learning mchingerezi ku Lilongwe, yomwe ati ikuyembekezeka kufika kumapeto pofika mwezi wa January mchaka cha 2026. Nkhani izi kufikani kuchokera kuno ku wireless ya kanema ya Times TV TTV. Ndipo tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa pa zikangotha izi choncho musatalikire. To all our believers, to the Niger Gunners of Globe Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of us. Ndikufunitsitsa ntakonza tsogolo la banja langa. Ndingapeze bwanji ndalama kuti ndigule mashare pa Malawi Stock Exchange. Yankho langu nali. Ndingongole ya share purchase loan ku National Bank muli ndikuthekera kugula mashare mu mndandanda wa makampani amene ali pa Malawi Stock Exchange. Ndi ndalama yosachepera 250,000 Malawi kwacha inunso mutha kutenga ngongole ya National Bank of Malawi share purchase loan ndipo mudzakhala ndi mpata wa zaka zitatu wobwenzera ngongoleyi. Kabwenzedwe kake nkosabowola nthumba ngakhale kusokoneza kayendedwe ka ndalama zanu zina. National Bank of Malawi. Pitani ku National Bank of Malawi Service Center iliyonse imene muli nayo pafupi kuti mudziwe zambiri. National Bank of Malawi, the bank of the nation. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby, tough on fever, gentle on tummies. Nimene tikupitiriza kupatsani nkhani izi. Akuluakulu pa skulu ya ophunzira aulumali ya Montfort Demonstration mboma la Chiradzulu ati sukuluyi
ikukumanabe ndi mavuto azachuma. Woyang'anira sukuluyi mayi Ane Chisasula wati sukuluyi imalandira ndalama zokwana 400,000 kwacha pa mwezi kuchokera ku boma pamene imafunika 3 million kwacha mwezi uliwonse. Mayi Chisasula anena izi pamene kampani ya HLB Malawi ndi SIF amapereka thandizo la katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 1.2 million kwacha. Makamaka kusukuluyi Mayi Chisasula afotokoza motere. Ife ndi othokoza kwambiri pa zomwe HLB achita ndi SIF because mostly ana athu amene tili nawo kunoku amachokera ku mabanja ovutika kuti zinthu zimene atibweretserazi for instance sopo chakudya chikhala chothandiza ndithu kuhostel kwathuka ndiye tikuyamika kwambiri. First Light ndi ana 48, that's 24 girls and 24 boys. Mavuto amene makumana challenge yaikulu nchakudya being boarding. Ndi funding imene timalanda kuchokera ku boma makhala yochepa. Ndiye nthawi zamene mapeza kuti chakudya chimakhala choperewera and timapanga rely mostly kuma well wishers ngati SIF. Ndipo mkulu wa makampani awiri wa mdziko muno Mayi Florence Kawerama wati thandizoli ndi mbali imodzi yosangalalira limodzi ndi ana pa sukuluyi munyengo ino ya Christmas. Ife tinaganiza munga ngati mbali imodzi ya policy imene HLB ndi SIF eni ake amene ali nayo yonena kuti ma community amene tikukhala madera amene tikupangira mu business tizitha nthawi ya chisangalalo ngati ya Christmas tizitha kubweretsa nafenso chisangalalo kwa anzathu amene ali opereweredwa. Ndiye chifukwa chake tinaganiza kuti tibwere kuno poona kuti ku sukulu kunoko anthu amadalira chithandizo chochokera ku mabungwe osiyanasiyana. Anawa amakhala ku boarding school, amakhala boarding facility, ndiye kudyetsedwa kwa tsiku ndi tsiku akhoza kukwanitsa, koma panopa tinaganiza kuti tapatse china chake choti akumbukire kuti chaka cha 2024 achimaliza bwanji. Bungwe la ADMAC layika padera ndalama zokwana 5.5 million kwacha zimene lati likufuna kuthandiza nazo mzigawo zonse za dziko lino. Mkulu wa bungweli Daniel Makata wanena izi pamene amapereka mpunga okwana makilogramu 1000 pa chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Amakata kufotokoza. ADMAC ndi kampani imene imatumikira Malawi, ndipo nthawi nyengo ngati inoyi imene ili ya chisangalalo tinafunitsitsa kuti tisangalale nawo limodzi Amalawi anzathu amene ndi abale athu, achimwene athu, ankolo athu, azakhali athu, komanso azichemwali athu amene ali kudwala pakati panopa mchipatala, mzipatala zosiyanasiyana. Ndife kuti tili ku Blantyre kuno, head office yathu tinaona kuti chipatala chachikulu chimene tinacho pafupi ndi Queen Elizabeth Central Hospital, nchifukwa tinabwera kuno kuti tisangalale nawo limodzi anzathu amene ali mchipatala nyengo imeneyi kuti kanga chepe tiapatse kuti nawonso adye mpunga. Mukuziwa nyengo ya Christmas ndi New Year ndi nyengo ya mpunga, ndiye tinabwera ndithu kuti nawonso adye mpunga kuti tisangalale nawo limodzi. Mkulu wa kampani ya ADMAC amenewa ndi Daniel Makata. Ndipo mmodzi wa akuluakulu apa chipatala cha Queen Elizabeth Sipho Nyasulu anayamikira ADMAC chifukwa cha thandizoli. Ifeyo ndife osangalala komanso othokoza kwambiri kwa anzathu ADMAC potikumbukira mu nthawi ino moti mmene chaka chichimata tinakumana ngati management kuti tione kuti ma patients athu pa nthawi ya chisangalalo imene tiwa sangalasa bwanji pa nkhani ya kadyedwe, andi zina zimene timaganizira ndi nkhani ya kugula mpunga paja pano monga muziwa tili ndi ma patients ambiri amene amachokera kutali, ena as far as Chitipa hiye chifukwa choti chipatala chino chipatala chachikulu kwambiri Malawi yonse, chifukwa choti tili ndi madokotala au kadaulo osiyanasiyana ambiri kunopo than kuchipatala china chonse. Sipho Nyasulu, mmodzi wa ogwira ntchito pa chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre, amene akufuna kudzayimira nawo pa chisankho cha phungu ku nyumba ya malamulo mboma la Mzimba. John Chuma Ndimame Phiri wapereka ndalama
zokwana 500,000 kwacha kwa mwana amene wakhala akuzunzidwa ndi mayi omupeza ku machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Popereka thandizoli maloma aphiri a Matthews Chirwa anati iwo anakhudzidwa kwambiri atamva za zimene zinamuchitikira mwanayu. Thandizo lomwe athandiza nawo banja linolo ndi ndalama zokwana 500,000. Ndalama izi ndiyoti akufuna ithandizire ka business komwe amayiwa amapanga yogulisa masamba. Komanso kuti ithandizire panyumba pano chifukwa amayiwa anafotokoza kuti amakumana ndi mavuto ambiri, amalephera kupeza chakudya, komanso ali ndi ana omwe amathandizika ndiwo. Pali ena ali ku school moti amalephera kuti alipire ma school fees. Ndi ndalamayo ndikukhulupirira kuti itha kuwathandizako pang'ono komanso mkumapitirira. Momwe tanenera kuti sikoyamba kapena komaliza komano azibwerabe kuzathandiza kuti mpaka na panopo pakhomo panopo zinthu ziyende bwino. Ndipo mayi ombereka mwanayu Modesta Likoso anathokoza aphiri chifukwa cha thandizoli. Ningothokoza sokuposaposa MP aphiri amene abwera ndi chithandizo chawo lero ndithandiza ndi ndalama imene 500,000 ambuye adalitse. Ndipo pamene iwo wachotsa Mulungu aonjezere chifukwa sikuti ndendera mandani kai ndilinso ndi mkulu wake Martha Chitala amene aliso bambo wake omwewo amene anapezeka kuti ndoyembekezera mpaka na mwana uja wabereka ndili naye ndekha bambo wake kulibe moti ndi chidzukulu cha zaka ziwiri. Tipa nkhani ngati yomweyi akuluakulu a hotelo ya Royals mu mzinda wa Blantyre anakapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa akaidi apandende ya Mikuyu mboma la Zomba. Mkulu olemba anthu ntchito ku hoteloyi Beatrice Mangulenje wati anachita izi ngati njira imodzi yothokozera Amalawi. Thomas Kachere ayindi ripoti. Ndende za mdziko muno zimakumana ndi mavuto monga kuperewera kwa chakudya. Zambiri mwa ndendezi ndi zodzaza mopyera mlingo wake zomwe zimapangitsa kuti azisowa malo ogona. Koma Amangulenje ati anthu akuyenera kukhala ndi chikondi komanso kupereka chisamaliro kwa anthu omangidwa. Ndi mfundo zomwe timapirira ntchito mfundo imodzi yona tithaso kuthandiza ma communities mpaka tinabwera kuno tabwesa katundu osiyanasiyana zakudya zina zakudya koma kwambiri tikuyang'ana amene katundu asinthenero ya anthu athu amene anapizira timalimbikitsa anyamata amenewa mbali ziwiri kupapanga encourage komanso kuwapatsa chiyembekezo kunena kuti akatuluka kuno kuli zambiri zomwe angathe kuchita tamva zoti ali ndi maluso osiyanasiyana komanso ena akuphunzirabe mklasi. Officer in charge wa ndende ya Mikuyu Ameri Mbonekera anathokoza hotela ya Royals kamba kathandizoli. Lero tutalandira alendo from Royals Hotel atibweresera katundu wambiri ndithu abweresa ndiwo mazira soya pieces abweresa zokumwa sobo komanso sopo sugar masilipa zokuti akamakasamba ngati panganiza ukhondo ubva aliyense azivala. Ndine osangala kwambiri kuti ana athandizika pa zofunikira pa moyo wawo. Pofika lachisanu ndendeyi inali ndi akaidi okwana 292 azaka zapakati pa 18 ndi 21. Nkhani zathu nizomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Malawi Electoral Commission yati ichititsanso kalembera wina wakaundula wa voti msabata zikudzazi. Gulu la achinyamata lofuna kuthandiza mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Lazarus Chakwera kuti alowenso mboma alikhazikitsa. Ndipo mnkhani zina chiyembekezo chakula pamene ntchito zina zizilumikizitsa achinyamata aluso kwa akuluakulu azamalonda. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times